بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan sebuah kalimat yang sangat agung, yaitu kalimat yang mentiadakan segala puji yang baik kecuali bagi Allah Subhanahu wa taala, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena di pagi ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempergunakan nikmat yang telah diberikan olehnya kepada kita, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa. Dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik dan hidayahnya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu, mempelajari tentang hadis-hadis ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengan puasa, terkhususnya yang berkaitan dengan kesempurnaan pahala di bulan Ramadan. Ikhwani akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum, mengingati kembali firman Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan dalam Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebuah ayat yang sangat agung yang disebutkan tadi dalam surah Al-Baqarah, ayat yang ke-183. Ayat ini sentiasa memotivasi diri kita untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala yang sangat agung, di mana perintah ini merupakan rukun Islam, yaitu puasa di bulan Ramadan. Sesuatu yang disebutkan ataupun amalan yang disebutkan secara khusus dalam rukun Islam itu merupakan amalan yang sangat agung sekali. Amalan yang sangat agung sekali. Kenapa demikian? Karena Islam seseorang tidak akan sempurna melainkan dia akan melaksanakan 5 perintah wajib ini, yaitu salah satunya adalah puasa di bulan Ramadan. Puasa di bulan Ramadan tidak hanya diwajibkan kepada kita semua, yaitu umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi puasa juga diperintahkan kepada umat-umat terdahulu, kepada umat-umat Nabi terdahulu, kepada ahlul kitab juga diperintahkan untuk berpuasa. Sebagaimana tadi dalam terjemahan pada ayat yang dibacakan tadi, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa
sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang yang sebelum kamu. Apa matlamat dia, tujuan dia apa, hikmah apa di balik diwajibkannya puasa di bulan Ramadan kepada kita, la'allakum tattaqun, supaya kita itu menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla, supaya kita dapat menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala yang diperintahkan dalam bulan Ramadan, yaitu menahan diri daripada makan dan minum, menahan syahwat, menahan diri daripada berbuat sesuatu yang diharamkan, menahan diri daripada perbuatan yang dilarang. Sehingga apabila kita melakukan demikian, maka kita akan tergolong orang-orang yang muttaqin. Maka apabila kita tergolong orang-orang yang muttaqin, maka balasan dia tiada lain kecuali pahala yang berlipat ganda. Dan dosa kita akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ahzab pada ayat yang ke-35. Silahkan buka Al-Quran. Sebelum kita mempelajari tentang amalan-amalan yang menjadikan kesempurnaan pahala di bulan Ramadan, mari kita tengok dulu surah Al-Ahzab muka ayat yang ke-35. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما." Ayat ini menjelaskan tentang balasan bagi orang-orang Islam, orang-orang yang beriman, orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan orang-orang yang menginfakkan ataupun bersedekah, dan orang-orang sabar, orang-orang yang khusyuk dalam salatnya, dan orang-orang yang suka dengan kebenaran. Was-shaimina was-shaimat. Kita tengok pada perkataan ini, was-shaimina was-shaimat. Di awal ayat tadi Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan inna, di mana ini bermakna taukid ataupun menegaskan, menguatkan bahawa balasan tersebut memang ada, memang akan diberikan nanti. Balasan bagi orang-orang Islam, bagi orang-orang yang beriman, bagi orang-orang yang berpuasa, sama ada lelaki ataupun perempuan. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Inilah balasan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahawa Allah menyiapkan mereka pengampunan yang sangat luas. Ini salah satu balasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang berpuasa. Mereka akan diampuni segala dosanya, sama ada dosa yang besar dan juga apatah lagi dosa yang kecil. Maghfiratan, maghfirah. Karena bulan Ramadan itu adalah salah satu keajaibannya atau keistimewaannya, ia adalah syahrul maghfirah, bulan pengampunan, sebagaimana yang akan dijelaskan nanti dalam kuliah ini. Wa ajran 'azima. Masih ingat tengok ni. Yang pertama, orang yang berpuasa itu akan diberikan maghfirah, keampunan. Dosa-dosanya yang dia lakukan akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila dia menjalankan ibadah puasa. Memang banyak balasan. Balasan untuk yang berpuasa ni akan diberikan pelbagai balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu yang disebutkan dalam Al-Quran ini adalah maghfirah, pengampunan. Ini puasa. Belum lagi qiyamul lail. Belum lagi qiyamul lail di malam Lailatul Qadar dan sebagainya. Masya-Allah, banyak nanti. Kemudian wa ajran 'azima, dan pahala yang sangat agung. Pahala yang berlipat ganda. Inilah yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka ni. Kepada mereka yang disebutkan sifat-sifat mereka tadi ni.
Salah satunya adalah orang yang berpuasa. Mereka akan diberikan pahala yang sangat agung yang berlipat ganda. Mari kita tengok sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis yang ke-5927, dan Imam Muslim hadis yang ke-1151. Hadis ini kita ingat kembali. Karena kemungkinan di antara kita ada yang mengingat hadis ini apabila sudah mau memulakan Ramadan. Hadis ini biasanya dilupakan, kecuali apabila mau memulakan Ramadan, baru dia ingat tentang hadis ini. Apa hadis dia? Hadis ini menceritakan tentang balasan bagi orang yang berpuasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu amal ibni Adam. Setiap amalan anak Adam. Ini maksudnya yang beriman, bukan yang kafir. Kullu amal ibni Adam yudha'af. Semua amalan anak Adam ini akan dilipat gandakan. Tak kira amalan apa saja. Baca Quran ke, baca selawat, birrul walidain ke, ataupun sedekah, infak, zakat, pergi ke masjid, itikaf, semuanya akan dilipat gandakan. Al-hasanatu asyru amsalika ila 700 dhu'fin. Satu kebaikan akan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Bayangkan ni, satu kebaikan, orang yang mendapat satu kebaikan dari amalan yang dia buat akan dilipat gandakan sampai 10. Yang 10 tersebut akan dilipat gandakan lagi sehingga 700. Bergantung dengan amalan. Jadi setiap amalan itu, satu kebaikan, satu pahala, itu akan mendapatkan 10 kali lipat ganda sehingga 700 kali lipat ganda. Setiap amal kebaikan ya, setiap amal kebaikan. Tapi Allah Subhanahu wa taala berkata, ini istimewanya puasa ni. Qala Allah azza wa jalla, illa shaum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ini perhatikan supaya kita giat, supaya kita sentiasa termotivasi agar kita memaksimumkan puasa kita. Ini tengok hadis ni. Illa shaum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Melainkan puasa. Ya tengok ni. Amalan puasa sahaja yang istimewa. Apa yang dimaksud istimewa di sini? Dilipat gandanya puasa ni tidak ada yang tahu. Selain daripada puasa, mungkin dilipat gandakan sehingga 10, sehingga 700 lipat ganda. Akan tetapi, illa saum, kata Allah Subhanahu wa taala. Ini diskusi. Illa saum, kecuali puasa. Apa maksudnya kecuali puasa? Puasa tidak ada yang mengetahui tentang banyaknya pahala. Berapa kali dia dilipat gandakan tidak ada yang tahu. Sebab as-saum, puasa itu adalah kepunyaan Allah. Illa saum fa innahu li, sesungguhnya puasa itu adalah urusanku. Puasa itu adalah urusanku, perkaraku. Tidak ada seorang pun yang mendapat mencampuri, yang berbicara tentang berapa banyaknya dilipat gandakan puasa itu. Wa ana ajzi bihi, dan aku sendiri akan membalas. Macam mana ni? Aku sendiri akan membalas. Padahal amalan-amalan yang lain Allah Subhanahu wa taala sendiri yang juga membalas. Tetapi pada puasa ni secara khusus, secara spesifik Allah Subhanahu wa taala membalas tentang pahala ataupun dilipat gandanya puasa dengan dirinya. Jadi di sini dimudhafkan, disandarkan kepada sendiri bahwa puasa itu adalah urusanku. Aku sendiri akan membalasnya. Kenapa demikian? Kenapa Allah Subhanahu wa taala mengatakan demikian? Yad'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Karena dia telah meninggalkan syahwatnya. Ketika dia terbisi oleh setan untuk mengerjakan perbuatan yang haram, karena dia berpuasa, dia tidak jadi untuk melakukan yang haram tersebut. Ketika dia bersama dengan istrinya, tiba-tiba dia ada kemahuan, keinginan untuk menjima istrinya di siang hari, tapi karena dia puasa, dia tinggalkan.
Kenapa? Karena dia berpuasa karena Allah Azza wa Jalla. Aku ni sekarang puasa. Mana boleh aku berbuat demikian? Puasa ini adalah wajib bagiku. Baik. Jadi di sini puasa itu mendapat tempat khusus pada diri Allah Subhanahu wa taala. Di sini ada beberapa pandangan ulama, kenapa puasa itu disandarkan langsung kepada diri Allah Subhanahu wa taala. Di sini saya akan bawakan beberapa pandangan ulama seperti mana yang disebutkan oleh Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu taala. Kata as-siyamu li atau as-sawmu li wa an ajzi bihi. Siam itu kepunyaan aku, urusanku, dan aku akan yang membalasnya. Kenapa di sini perkataan puasa itu disandarkan langsung kepada diri Allah Azza wa Jalla? Ada beberapa pandangan ulama. Di antara sebabnya yang pertama, ini boleh dirujuk dalam Fathul Ibnu Hajar ya, dalam apa ni? dalam Fathul Bari yang disyarah dalam Sahih Bukhari yang disyarah oleh Imam dalam kitab Ibnu Hajar ya. Baik, coba perhatikan di sini. Yang pertama, an-shaum la yaqa'u fihi riya kama yaqa'u fi ghairihi. Allah menjandarkan perkataan as-shaum puasa itu kepada dirinya karena pada ibadah puasa tidak ada unsur riya. Kalau kita menjalankan ibadah puasa, tidak ada seorang pun yang akan riya dengan puasanya. Siapa yang berbangga-bangga dengan puasa? Semua orang berpuasa. Beza dengan sedekah. Kalau orang mengeluarkan zakat ataupun sedekah, mungkin dalam hatinya ada sifat riya. Karena tidak semua orang itu mengeluarkan zakat ataupun puasa. Mungkin dengan dalam hatinya ada niat riya ataupun sum'ah. Kenapa dia mengeluarkan sedekah? Untuk dipuji, untuk disanjung, supaya dia disebut seorang dermawan dan sebagainya. Akan tetapi puasa, siapa yang boleh riak dengan puasa? Kita nak riak dengan puasa kita. Sedangkan orang lain juga puasa. Bahkan mungkin puasa orang lain lebih baik daripada kita. Ini makanya Allah Subhanahu wa taala langsung mengatakan as-shaumu li wa ana ajzi bihi. Ini alasan yang pertama. Yang kedua, أن المراد بقوله وأن أجزي به أني أنفرد بعلم مقدار ثوابه وتضعيف حسناته. Yang kedua, alasan dia bahawa Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui tentang kadar ataupun dilipat gandakan pahala puasa tersebut. Sehingga apabila Allah Subhanahu wa taala yang hanya mengetahui tentang pahala puasa tersebut, maka otomatik ibadah puasa itu langsung disandarkan pada dirinya. Tidak ada seorang pun yang mengetahui berapa banyaknya pahala puasa yang diberikan kepada mereka yang melaksanakan puasa dengan ikhlas. Kemudian yang ketiga, alasan dia. Kenapa Allah menyandarkan perkataan as-shaum kepada dirinya? Anna ma'na qawluhu as-shaumu li ay annahu ahabbul ibadati ilayya wal muqaddamu indi. Ini alasan yang ketiga. Karena puasa itu merupakan ibadah yang paling dicintai dan paling didahulukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya solat yang pertama lah. Karena solat itu merupakan tiang agama dan merupakan pertama kali yang akan dihisab di yaumil qiyamah. Tapi selain daripada itu, amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah puasa. Bayangkan puasa itu meninggalkan segala sesuatu yang dilarang ketika puasa karena Allah Subhanahu wa taala. Karena dia beriman, mencintai Allah, dia puasa. Dia sanggup walaupun dengan keterpaksaan dalam hatinya sanggup meninggalkan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan puasa tersebut. Bahkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i, hadis yang ke-2220, Abu Umamah mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaika bis-shaum." Hendaklah kamu berpuasa. Fa innahu la mislalah. Sebab puasa itu tidak ada yang dapat menandingi perbuatan puasa. Tak ada amalan lain yang dapat menandingi kehebatan puasa.
fa innahu la misla lahu. Insyaallah tabarakar rahman. Ini perhatikan nih. Bagi kita yang ingin meraih kesempurnaan dalam puasa, ini perhatikan dulu tentang hadis dilipat gandanya puasa. Dilipat gandanya pahala di bulan puasa. Alasan yang keempat, annal idhafah idhafatu tasyrifin wa ta'zimin. Bahwa puasa itu disandarkan langsung kepada diri Allah karena puasa itu merupakan ibadah yang sangat hebat, yang sangat agung, yang sangat mulia. Sehingga apabila amalan agung, amalan mulia itu berhak disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka marilah kita berpuasa dengan sesungguh-sungguhnya. Puasakanlah diri kita dengan puasa yang sesungguhnya, yang sebenarnya sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa. Jangan hanya kita mempuasakan mulut kita, lisan kita daripada meninggalkan makanan dan minuman, meninggalkan lapar dan dahaga. Karena memang puasa itu kalau kita lihat daripada definisi syar'i ataupun istilah, menahan diri daripada perbuatan yang dilarang. Ataupun menahan diri daripada meninggalkan makanan ataupun minuman, meninggalkan jima dan sebagainya pada waktu yang ditentukan. Itu definisi dia. Tapi hakikatnya puasa itu adalah mempuasakan diri kita. Selain kita menahan daripada makanan dan minuman dan jima dan sebagainya, puasa itu adalah menahan diri kita daripada segala perbuatan-perbuatan maksiat. Di antaranya adalah menjaga lisan. Menjaga lisan kita daripada berkata sesuatu yang sia-sia, berkata yang kotor, berkata yang jelek, yang buruk, yang keji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa as-siyam anil akli wasyurbi, innama as-siyam min al-lawi war-rafas." Yang bermaksud, hakikatnya puasa itu bukan sahaja meninggalkan makanan ataupun minuman. Tapi yang lebih penting, hakikat puasa itu adalah minal lawi warrafas, meninggalkan sesuatu yang sia-sia, perkataan yang tidak bermanfaat, dan perkataan ataupun perbuatan yang kotor. Perkataan ataupun perbuatan yang menyakiti manusia, menyakiti kawan kita, menyakiti saudara-saudara kita, termasuk menggibah, membicarakan ataupun menyebarluaskan, mendedahkan keburukan orang lain. Walaupun keburukan itu memang nyata. Ini tidak boleh. Ini banyak kadang di antara kita ni, apabila dia berpuasa, dia cuma mempuasakan mulut saja. Dia menahan, tidak makan, tidak minum. Akan tetapi dia sering membicarakan keburukan orang lain. Ghibah, memfitnah, menyebarluaskan khabar-khabar yang tidak benar. Menyebarkan hoax. Ataupun menyebarkan segala sesuatu yang tidak benar. Maka apabila seseorang tidak mempuasakan dirinya dengan sebenar, tidak meninggalkan perbuatan ataupun perkataan yang kotor, maka puasanya sia-sia. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, "Man lam yada qaula az-zur wal 'amali bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa syarabah." Yang bermaksud, sesiapa yang tidak meninggalkan qaul az-zur, perkataan yang kotor, perkataan yang keji, ya, saksi palsu dan sebagainya, falaysa lillahi hajatun, Allah tidak memerlukan, tidak berhajat kepada puasanya dia yang telah meninggalkan makanan, yang telah meninggalkan minuman. Tak berhajat. Falaisa lillahi hajat. Kita tengok dalam hadis ni. Ini hadis sahih. Falaisa lillahi hajat. Allah tidak butuh, tidak memerlukan puasa dia. Walaupun dia dari pagi sehingga petang menahan diri, tidak makan, tidak minum, Allah tidak memerlukan puasa dia. Kita tengok ni, kalau Allah tidak memerlukan puasa dia, macam mana?
Konsekuensi dia macam mana? Konsekuensi dia puasanya adalah sesuatu yang kesia-siaan. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk kita masuk pada hadis yang disebutkan tadi, wa ana ajzi illa shaum wa ana ajzi bihi, kecuali puasa dan aku yang akan membalasnya sendiri. Untuk masuk pada hadis ini, maka kita yang pertama adalah puasakan diri kita dengan puasa yang sebenar. Tinggalkan benda-benda ataupun perkara-perkara yang diharamkan. Jaga mulut, jaga lisan, jaga mata. Mata jangan sampai meninggal, jangan sampai memandang sesuatu yang diharam. Jangan sampai memandang maksiat. Apalagi kita sekarang ni, semakin canggihnya teknologi, kita punya gadget, punya iPhone, punya handphone. Di situ ada social media, ada Facebook, ada Instagram. Apabila kita tengok Facebook kita, buka Facebook kita scroll ke bawah, status orang, banyak status orang, ada gambar-gambar yang bogel, kemudian ada sesuatu pertontonan yang tidak boleh ditonton. Itu kita mesti hati-hati. Jaga diri kita ni dari melihat itu. Kalau boleh selama bulan puasa Ramadan tu, jangan kita main benda yang sia-sia. Kalau boleh sementara tinggalkan Facebook dulu, tinggalkan Instagram. Walaupun kita tidak berhajat untuk melihat sesuatu yang dilarang dalam sosial media tersebut, tapi kita mesti ada dalam situ. Tadi ada iklan ke apa dan sebagainya, iklan-iklan yang tidak bagus, yang tidak boleh kita lihat. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu berkaitan dengan dilipat gandanya puasa. Bagaimana kita itu berpuasa yang sebenarnya. Selain daripada itu, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita pelajari sekarang bagaimana kita meraih kesempurnaan pahala di bulan Ramadan. Saya akan membawakan dua perkara penting yang berkaitan dengan ini. Sebelum kita mengetahui bagaimana cara kita mendapatkan ataupun meraih kesempurnaan pahala di bulan Ramadan, kita mesti ketahui dua perkara penting. Yang pertama adalah kita ketahui tentang keutamaan bulan Ramadan. Yang kedua, kita mesti mengetahui perkara-perkara yang dianjurkan di bulan Ramadan, sehingga pahala tersebut, yang mana amalan-amalan tersebut menjadi kesempurnaan puasa kita di bulan Ramadan. Baik, yang pertama kita mesti dulu mengetahui tentang keistimewaan bulan Ramadan. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Tengok ni. Yang pertama, di antaranya kehebatan ataupun keistimewaan bulan Ramadan adalah yang pertama, bahwa bulan Ramadan sebagaimana yang sudah disebutkan tadi adalah merupakan rukun Islam. Kalau benda tersebut merupakan rukun Islam, berarti amalan tersebut merupakan sesuatu yang sangat mulia sekali. Sangat agung sekali. Ini keistimewaan dia yang pertama. Kalau amalan tersebut sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala, kita akan menjaga bulan Ramadan itu, kita akan menjalani bulan Ramadan itu, kita akan memperlakukan bulan Ramadan itu dengan semaksimum mungkin. Yang kedua, bulan Ramadan adalah merupakan bulan diturunkannya Al-Quran. Masya-Allah, tabarak ar-Rahman. Al-Quran merupakan pegangan kita, dalil kita, hujah kita dalam kehidupan. Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Al-Quran itu sangat agung sekali karena kalamullah. Diturunkan Al-Quran pada bulan Ramadan. Sesuatu benda yang menjadi waktu diturunkannya bulan Ramadan itu sangat istimewa. Sangat mulia sekali.
Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan merupakan bulan yang diturunkannya Al-Qur'an. Al-Quran itu sebagai petunjuk dan penjelas bagi manusia. Kita tahu bahwasanya Al-Quran itu diturunkan di bulan Ramadan. Tepatnya di malam Lailatul Qadar. Pertama diturunkan di bulan Ramadan. Ini sudah mulia. Bulan Ramadan adalah bulan yang sangat mulia. Yang kedua diturunkan di malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar merupakan malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Min alfi syahr. Khairun min alfi syahr. Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan, tepatnya pada malam Lailatul Qadar. Masya Allah, tabarakallah. Ini Ramadan. Sangat agung sekali. Kemudian yang ketiga, keistimewaan bulan Ramadan di dalamnya ada Lailatul Qadar. Siapa yang tidak tahu Lailatul Qadar? Keutamaannya macam mana? Masya Allah. Insya Allah tahu semua. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar." Aku turunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Yaitu diturunkan 1 kali. 30 juzuk diturunkan daripada Lauhil Mahfuz ila sama'id dunya. Ke dunia langit. Sekaligus. Kemudian turun secara beransur-ansur selama 23 tahun. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Kemudiannya lagi, yang keempat, keistimewaan bulan Ramadan. Ini lagi, istimewanya. Ini penting. Dengarkan. Istimewanya bulan Ramadan. Siyamahu wa qiyamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Keistimewaan bulan Ramadan yaitu apabila puasa di bulan Ramadan dengan iman dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bangun malam pada bulan Ramadan, kemudian bangun malam pada Lailatul Qadar, maka dosa-dosanya akan diampurkan, akan digugurkan, akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini pada bulan Ramadan. Ya, ini terjadi berlaku pada bulan Ramadan. Kemudian yang kelima. Pada bulan Ramadan pintu surga dibuka. Nih, ini dibuka dengan sesungguhnya, ini hakikat ya. Pada bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu surga. Ini apa maksudnya? Ini maksudnya pintu-pintu surga tersebut disediakan kepada orang-orang yang beriman. Siapa yang mau masuk surga, silahkan berpuasa di bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza jaa Ramadan, futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa suffidatis syayatin." Apabila Ramadan telah datang, telah tiba, maka pintu-pintu surga akan dibuka semua. Akan dibuka semua. Ini disediakan bagi orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Wa ghulliqat abwabun nar, dan pintu-pintu neraka ditutup. Maksudnya apa? Maksudnya orang yang berpuasa itu tidak akan dimasukkan ke dalam neraka. Wa suffidatis syayatin, dan tangan-tangan setan itu terbelenggu. Bagi mereka yang menjalankan puasa dengan ikhlas, bagi mereka yang melaksanakan puasa dengan sebenar, sesuai dengan puasa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tangan-tangan setan itu akan terbelenggu, tidak dapat menggoda, tidak dapat menjerumuskan manusia kepada perkara-perkara dosa ataupun perkara-perkara maksiat. Tapi ada satu pertanyaan kadang dari orang, "Ustaz, kenapa saya puasa ni masih lagi ada gangguan setan? Padahal setan sudah terbelenggu." Baik, ikhwani wa tifil azani Allah iyyakum. Perhatikan. Orang yang betul-betul mempuasakan dirinya karena Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan pernah memperdulikan bisikan setan. Ini mesti diingat. Orang yang berpuasa dengan sebenar, dia tidak akan memperdulikan
bisikan-bisikan setan. Walaupun bisikan tersebut sangat dahsyat, dapat mendatangkan kebahagiaan, kegembiraan sementara kepada dia, dia tidak akan memperdulikan godaan tersebut. Kalau dia betul-betul berpuasa. Kemudian yang keenam, ya, yang keenam, Allah Subhanahu wa taala menjadikan puasa Ramadan sebagai penebus ataupun yang menggugurkan dosa-dosa. Sebagaimana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, hadis yang ke-233. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salawatul khams." Salat fardu 5 waktu, wal jum'atu ila al-jum'ah. Kemudian salat Jumat kepada Jumat berikutnya, wa Ramadan ila Ramadan, daripada Ramadan ke Ramadan berikutnya, mukaffiratun ma bainakunna idza tunibat al-kaba'ir. Maka ianya akan menggugurkan dosa-dosa di antaranya apabila dosa-dosa besar itu dijauhkan. Jadi Ramadan dengan Ramadan berikutnya itu akan dihapuskan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini Ramadan. Jadi dosa-dosa yang akan yang telah kita perbuat selama setahun lepas, apabila kita puasa di bulan Ramadan, maka dosa kita akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masih banyak lagi berkaitan dengan keistimewaan puasa. Baik. Kemudiannya lagi, ini ana ringkaskan ini. Sebenarnya banyak nih. Baik. Di antaranya lagi keistimewaan di bulan Ramadan. Keistimewaannya di bulan Ramadan adalah bagi sesiapa yang umrah di bulan Ramadan, maka pahala umrah tersebut menyamakan pahala haji. Hadis ini hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Imam Bukhari. Imam Bukhari 1782 dan Imam Muslim 1256. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Annal umrata fihi ta'dilu hajjatan." Umrah di bulan Ramadan menyamai pahala haji. Tabarakallah, masyaallah. Ini keistimewaan bulan Ramadan. Nah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah mengetahui keistimewaan bulan Ramadan, mari kita pelajari amalan-amalan yang menjadi kesempurnaan bulan Ramadan. Apa saja dia? Mari kita tengok. Ya. Ini mesti didengarkan dengan betul-betul. Kalau boleh tulis dalam buku, ya. Ini sebagai ingatan bagi kita supaya kita betul-betul menjalankan ibadah puasa ini karena Allah Azza wa Jalla. Baik. Bagaimanakah kita agar mendapatkan kesempurnaan di bulan Ramadan? Yang pertama adalah menjalankan bulan Ramadan dengan ikhlas. Maksudnya menjalankan ibadah-ibadah puasa ataupun ibadah-ibadah fardu lain di bulan Ramadan dengan ikhlas. Ikhlaskan karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena riya, bukan karena sombong, dan bukan sebagainya. Kita di dalam menjalankan bulan Ramadan ini betul-betul karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena kita terpaksa, bukan karena kita takut dikira sebagai orang yang munafik kalau tak puasa, tetapi memang kita betul-betul menjalankan perintah Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Bayyinah ayat yang kelima, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din, hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyim." Dan mereka tidak diperintahkan melainkan beribadah kepada Allah
dengan semurni-murninya, dengan seikhlas-ikhlasnya karena menjalankan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita semua ni diperintahkan dalam menjalankan ibadah dengan ikhlas karena Allah. Itu yang pertama, ikhlaskan ya. Jadi kalau kita nak puasa, jadi dari hari yang pertama kita itu niatkan dalam hati kita, tanamkan dalam hati kita bahwa kita meninggalkan makanan, meninggalkan minuman, meninggalkan jima dengan istri di siang hari, meninggalkan perkara yang haram semata-mata karena Allah Azza wa Jalla. Bukan karena yang lain. Karena kita memang mencintai Allah, takwa kepada Allah, takut kepada Allah, dan sebagainya. Itu yang pertama. Kuncinya ikhlas. Kalau kita mau meraih kesempurnaan pahala di bulan Ramadan. Yang kedua, tajdidut taubah. Yang kedua adalah tajdidut taubah, yaitu memperbaharui taubat. Semua di antara kita pasti mempunyai dosa. Sama ada disengaja ke ataupun sama aja disengaja ataupun tidak. Kalau tidak disengaja tidak akan mendapatkan dosa nah. Tapi yang namanya manusia pasti mempunyai dosa. Kullu adamiyyin khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak Adam itu mesti dia melakukan perkara dosa. Ya, perkara dosa ataupun kesalahan. Dan setiap orang yang melakukan kesalahan ataupun dosa, sebaik-baik mereka adalah yaitu bertaubat. Jadikan Ramadan itu sebagai kesempatan untuk bertaubat. Kita ingat terhadap apa yang kita lakukan setahun lepas. Apa saja maksiat-maksiat yang kita kerjakan. Pernah kita gibah ke? Pernah kita mencuri ke? Ataupun berzina ke? Kita ingat dosa kita nih. Kita jangan ingat pahala kita. Tetapi ingat kejelekan ataupun keburukan yang pernah kita lakukan. Selama setahun lepas nih. Apa kira-kira maksiat yang aku lakukan di tahun lepas nih? Nah, ketika kita berjumpa dengan Ramadan, kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita niatkan, i'tikad, kita berazam agar kita tidak mau mengulanginya lagi. Karena pada bulan Ramadan pintu langit terbuka. Tuftahu fihi abwabus sama. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atakum Ramadan, faradallahu azza wa jalla 'alaikum siyamahu. Tuftahu fihi abwabus sama." Pada bulan Ramadan itu pintu-pintu langit terbuka luas bagi sesiapa yang mau mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, termasuk taubat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man taba qabla an tatla'a asy-syamsu min maghribiha, taballahu alaihi." Sesiapa yang bertobat kepada Allah sebelum matahari terbit dari arah barat, maka taubatnya akan diterima. Setiap diri kita bertaubat kepada Allah bila-bila sahaja, pasti taubat kita akan diterima. Terkhususnya di bulan Ramadan. Maka jadikan kesempatan di bulan Ramadan itu untuk bertaubat. Mohon keampunan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua. Yang ketiga, macam mana kita akan agar meraih kesempurnaan pahala di bulan Ramadan? Yaitu jangan lupa kita berpuasa karena iman kepada Allah dan mengharapkan pahala. Ini niatkan. Selain kita ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, kita niatkan puasa kita itu karena iman dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Hadis sahih. Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan imanan wa ihtisaban, karena dia beriman, karena dia takut kepada Allah, beriman kepada Allah Azza wa Jalla, dan mengharap pahala daripada Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala yang terdahulu, akan diampuni. Secara otomatis akan diampuni walaupun dia tidak meminta keampunan kepada Allah, akan diampuni. Ini yang ketiga. Berpuasa karena iman dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat ini penting lagi, yang keempat. Masya Allah. Yang keempat adalah bangun malam.
Salat tarawih karena iman dan mengharap pahala daripada Allah. Dalilnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama Ramadhana." Tadi man shoma Ramadan, sekarang man qama. Kalau dia sudah berpuasa di bulan Ramadan, sekarang adalah man qama. Sesiapa yang bangun malam, man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang bangun malam, salat tarawih, salat witir, salat tahajud, sama ada bersendirian ataupun berjemaah, apatah lagi berjemaah. Imanan wa ihtisaban, karena dia beriman kepada Allah. Alasan dia bangun malam tuh, solat malam karena dia beriman kepada Allah dan mengharapkan pahala daripada Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Azza wa Jal. Bahkan yang lebih afdal lagi, yang lebih lagi apabila dia salat tarawih dengan imam di masjid ataupun di surau atau di rumahnya dengan keluarga. Disebutkan pada hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, "Man qama ma'al imam faka'annahu qama lailahu." Lebih kurang macam itulah hadis dia. Sesiapa man qama ma'al imam hatta yansarifa faka'annahu qama lailatan. Sesiapa yang bangun malam, maksudnya bangun malam ini mengerjakan salat sunnah, salat tarawih bersama imam sehingga selesai, maka dia ditulis seakan-akan dia bangun malam sepenuhnya. Masya Allah, tabaraka rahman. Siapa di antara kita yang boleh bangun sepenuh malam? Tak ada yang boleh, melainkan sahabat. Kalau sahabat ada di antara mereka yang bangun semalam, seperti Abdullah ibn Umar. Kalau kita tak mungkin, kita di siang hari kerja. Tetapi kalau kita bangun malam, sama ada salat tarawih sendirian ataupun berjamaah, sorry. Kalau dia bangun malam, salat berjamaah dengan imam sehingga selesai. Dia perhatikan. Biasanya kalau awal-awal Ramadan, hari yang pertama, malam yang kedua, malam yang tiga nih, masjid dan surau memang penuh. Semangat. Memang semangat. Tetapi pada hari yang kelima, yang ketujuh, mulai berkurang. Kemudian pada pertengahan, kurang lagi. Pada akhir, sudah sangat renggang sekali. Makanya kita tuh gunakan kesempatan Ramadan ini dengan sebaik mungkin. Apabila kita bangun malam, maka solatlah tarawih di masjid ataupun di surau sehingga selesai. Paksakan diri kita nih. Walaupun hati kita tidak mau, malas ke apa ke, paksakan diri kita. Karena itu hanya 1 bulan dia. Itu merupakan nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kita dipertemukan dengan bulan Ramadan. Kesempatan. Kita tidak tahu lagi bahwa pada bulan Ramadan yang akan datang kita akan berjumpa lagi. Wallahu taala a'lam. Jadi gunakan Ramadan yang akan kita laksanakan pada tahun ini nih dengan semaksimum mungkin. Itu yang keempat. Yang kelima nih. Yang kelima yaitu bangun malam pada Lailatul Qadar. Masya-Allah. Kalau kita nak sempurna pahala kita di bulan Ramadan ni, bangun malam di malam Lailatul Qadar. Macam mana Ustaz cara kita mengetahui bahawa kita itu mendapatkan malam Lailatul Qadar? Cara dia adalah jangan sampai ketinggalan 10 akhir bulan Ramadan. Pada tarikh 21 sehingga habis. Jangan sampai ketinggalan. Karena Lailatul Qadar itu berada pada malam-malam ni. Jangan sampai ketinggalan. Walaupun antum tidak dapat melaksanakan solat tarawih, solat witir dengan imam, karena antum sangat sibuk ataupun penat, jangan sampai antum meninggalkannya. Solat walaupun sendirian. Solat walaupun sendirian. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ini. Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. 3 hadis ini seakan-akan sama. Tadi yang pertama, man shoma Ramadan. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan. Yang kedua, man qama Ramadan. Sesiapa yang bangun malam di bulan Ramadan. Yang ketiga, man qama Lailatul Qadri. Sesiapa yang bangun malam untuk melaksanakan salat tahajud
salat tarawih, salat witir di malam Lailatul Qadar, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Maka dosa-dosanya akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kelima, amalan yang kelima. Yang keenam yaitu bersungguh-sungguh mengerjakan ibadah pada 10 akhir bulan Ramadan. Ini dicatat ya. Ya. 10 akhir bulan Ramadan merupakan hari-hari dan malam-malam paling mulia di bulan Ramadan. Jangan sampai tinggalkan. Karena pada hari ini biasanya kaum muslimin sudah sibuk. Yang berniaga mempersiapkan ini, yang nak balik kampung mempersiapkan ini dan sebagainya. Jadi banyak dilalaikan 10 akhir bulan Ramadan ini, kecuali bagi mereka yang diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila disebutkan dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-'ashr al-awakhir ayqadha ahya lailahu wa ayqadha ahlahu wa shadda mi'zarahu. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan 10 akhir bulan Ramadan, maka baginda Nabi akan menghidupkan malam-malamnya. Walaupun sebelumnya baginda sudah menghidupkan malam-malam Ramadan, untuk 10 akhir bulan Ramadan ini baginda lebih lagi giat, lebih lagi semangat untuk menghidupkan malam-malam Ramadan. Bahkan bukan hanya itu, aiqadha ahlahu, semua ahli keluarganya dibangunkan. Istri-istri baginda Nabi, anak-anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dibangunkan oleh beliau supaya beribadah, menghidupkan malam Ramadan. Wa shadda mi'zarahu, dan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperketat pakaiannya. Pakaian yang disebut di sini adalah di bawah perut ya. Pakaian di bawah perut. Maksudnya kita tahulah apa pakaian tersebut. Jadi diperketat pakaian tersebut untuk tidak menjima istrinya. 10 akhir baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih fokus ibadah, i'tikaf di masjid, dan beliau meninggalkan istrinya. Yang dimaksud meninggalkan ini tidak menjima, tidak menyentuh. Itu yang keenam ya. Yang ketujuh, al-umrah. Masya-Allah. Umrah di bulan Ramadan. Sebagaimana yang sudah disebutkan tadi. Salah satu amalan yang menjadi kesempurnaan pahala kepada kita adalah umrah. Ini bagi yang mempunyai bekal lah, bagi yang berkemampuan, bagi yang mempunyai rezeki banyak. Silahkan Ramadan jadikan sebagai kesempatan ataupun peluang untuk meraih pahala dengan cara mengerjakan umrah. Bahkan disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ini lebih dahsyat lagi hadis dia. Al-umratu fi Ramadan ta'dilu hajjatan aw ka hajjatin ma'i. Umrah di bulan Ramadan. Siapa nih? Jadi banyak sekarang nih yang berlomba-lomba. Makanya kan kita banyak jumpai di kalangan kawan-kawan kita, saudara-saudara kita nih, banyak di antara mereka yang mengerjakan umrah di bulan Ramadan karena fadilahnya sangat agung. Sebagaimana pada hadis yang dibacakan tadi, sesiapa yang mengerjakan umrah di bulan Ramadan seakan-akan sesiapa yang melakukan umrah di bulan Ramadan ta'dilu hajjatan. Umrah tersebut menyamai pahala haji. Au ka hajjatin ma'i. Bahkan dia seperti haji bersamaku. Insyaallah tabaraka rahman. Seakan-akan sama. Dia haji dengan aku, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka hajjatin ma'i. Makanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jika kalian ini adalah orang yang berkemampuan, orang kaya, banyak harta, gunakan harta tersebut untuk meraih kesempurnaan bulan Ramadan. Belum terlambat lagi. Ramadan belum dimulakan lagi. Antum masih ada kesempatan untuk mendaftarkan diri atau mencari syarikat-syarikat yang mengerjakan tentang umrah ini. Daftarkan diri untuk mengerjakan umrah pada bulan puasa ini. Pahalanya sangat besar sekali. Seakan-akan dia seperti haji bersama aku. Bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bagi yang berkemampuan lah. Bagi yang tidak mempunyai kemampuan, tidak mempunyai uang yang cukup, niatkan dalam hati. Yang penting ada niat.
Kalau dia sudah berniat dalam hati, insya Allah dia juga akan mendapatkan pahala tersebut. Pahala umrah, insya Allah Ta'ala. Ini sebagaimana disebutkan dalam satu hadis, tapi lupa hadisnya lah. Yang penting ada niat dulu. Kemudian yang ke-8, i'tikaf. Yang menjadi kesempurnaan pahala di bulan Ramadan adalah i'tikaf. Ini merupakan amalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-'ashr al-awakhir fi Ramadan. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam i'tikaf di 10 akhir pada bulan Ramadan. Ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Bagi kita yang mempunyai kelapangan, ya, yang tidak sibuk, yang tidak seharinya bekerja, apabila sudah sampai kepada 10 akhir bulan Ramadan, hendaklah dia beriktikaf. Iktikaf ini maksudnya berdiam di masjid dengan berniat taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti berzikir, membaca Quran, istighfar, membaca selawat, zikir-zikir dan sebagainya. Ini merupakan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ke-9, yaitu mengerjakan salat tarawih bersama imam sehingga selesai. Ini kalau nak mendapatkan pahala yang sempurna, sebagaimana yang disebutkan tadi juga pada keistimewaan bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innahu man qama." Sorry ya, saya ulangi lagi ya tadi. Tadi dah jelaskan sebenarnya. "Innahu man qama ma'al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu lailatin." Sesungguhnya apabila seseorang itu bangun malam, maksudnya mengerjakan salat tarawih bersama imam sehingga selesai, kutiba lahu qiyamu lailatin, maka dia akan dicatat seperti bangun malam sepenuhnya. Masyaallah, tabarakallah rahman. Kemudian yang ke-10, memperbanyak bacaan Quran. Masyaallah. Ini jangan lupa nih. Jangan lupa, Ramadan itu adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Jadi sangat layak, sangat tepat sekali bagi kita untuk membanyakkan bacaan Al-Quran di bulan Ramadan. Karena baginda sendiri, sebagaimana disebutkan dalam hadis Imam Muslim, hadis yang ke-2308, ya, Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala mengatakan, Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini paling baiknya manusia. Ya, paling dermawan, paling baik, suka memberi dan sebagainya. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Quran. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila di bulan Ramadan beliau semakin baik. Ya, beliau semakin baik, berbuat baik apabila malaikat Jibril menjumpainya. Lalu mengajarkan Al-Quran, tadarus di bulan Ramadan. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril ajwada bil khairi min ar-rihil mursalati. Ya. Di sini Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala menggambarkan bagaimana kebaikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan. Apabila di bulan Ramadan baginda melakukan pelbagai kebaikan, sangat baik sekali. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam berbuat kebaikan lebih cepat daripada angin yang berhembus dengan kencang, dengan kuat. Makanya disebutkan dalam Al-Quran, wasari'u ila mawfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard wa'iddat lil muttaqin. Berlomba-lombalah, bersegeralah, cepat-cepatlah kamu meminta keampunan Allah Subhanahu wa taala. Ini salah satu daripada bentuk berbuat kebaikan. Di antaranya lagi bersedekah, memberikan berbuka kepada orang lain. Masya Allah. Ini keutamaannya sangat banyak. Bahkan disebutkan dalam hadis yang lain tentang membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Bukan baca Al-Quran di bulan Ramadan. Keutamaan membaca Al-Quran. Al-Quranu was-siyamu syafi'ani. Bahwa Al-Quran itu dengan puasa ini kedua-duanya akan memberikan syafaat.
Selain syafaat daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang akan memberikan syafaat nanti adalah puasa dan Al-Quran. Bahkan puasa dan Al-Quran ini disebutkan secara bersamaan. Al-Quranu wasyamu syafi'ani. Al-Quran dan puasa itu kedua-duanya akan memberikan syafaat pertolongan. Al-Quran berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ay Rabbi, ay Rabbi, mana aku?" Dia telah menahan dirinya daripada apa yang disebutkan dalam hadis itu. Pada intinya, Anda lupa hadisnya nih. Jadi pada intinya dua perkara ini, Al-Quran dan As-Sawm, ya, dapat memberikan syafaat nanti di yaumil qiyamah. Yang ke-11 sekarang nih, 11. Banyak baca Qurannya. Bagi kita yang sibuk, yang tiap hari pergi office ataupun bekerja di ladang, bekerja sebagai kontraktor dan sebagainya, kita kalau ada hafalan boleh kita baca secara berulang-ulang, ataupun kita boleh mendengarkan Al-Quran daripada audio dan sebagainya. Intinya jangan sampai meninggalkan bacaan Al-Quran walaupun kita baca surah pendek, surah pendek, juzuk 30, ataupun kita baca Al-Fatihah, ataupun kita baca Al-Quran itu secara berulang-ulang karena kita sibuk dan sebagainya. Yang penting jangan sampai tinggalkan Al-Quran di bulan Ramadan. Bayangkan para ulama salaf, Imam Syafi'i tiap malam, tiap hari khatam 2 kali. Tengok nih, Imam Syafi'i diriwayatkan 1 hari khatam Al-Quran, 1 malam khatam Al-Quran. Imam Syafi'i, macam mana beliau itu boleh menghatamkan 1 hari khatam Quran, 1 malam baca Quran tidak ditidur? Wallahu ta'ala alam. Ini dari saking giatnya, ya, ulama salaf. Ada yang 7 hari, ada yang 3 hari khatam Quran di bulan Ramadan. Tabarakallah rahman. Kita macam mana? Nah, kita sekarang plankan daripada sekarang nih. Bila kita nak baca Quran pada bulan Ramadan nih? Kalau kita, contoh kita tiap hari bulan Ramadan, kita bekerja daripada pukul 9 sehingga pukul 5. Jadi kita jadualkanlah. Di celah-celah ataupun di hari kita luang, kalau kita mempunyai masa di hari tersebut, pada pukul ini adalah waktu rehat. Jadi gunakan untuk baca Quran. Ataupun di waktu malam, kalau di waktu dia mempunyai masa untuk rehat, bacalah Al-Quran. Itu yang ke-10. Yang ke-11, menyegerakan berbuka. Ini salah satu daripada kesempurnaan pahala di bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitr." Sentiasa manusia itu, orang muslim, kaum muslimin berada dalam kebaikan selagi mereka menyegerakan berbuka puasa. Kalau sudah sampai pada waktunya berbuka puasa, sudah azan, matahari sudah tenggelam di arah barat, kita terus makan. Jangan kita main gadget, main handphone, ataupun telepon seseorang, karena ini akan meninggalkan keutamaan berbuka. Kemudian yang ke-12 diantaranya lagi, berbuka dengan kurma. Ini yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana beliau bersabda, "Idza kana ahadukum sha'iman falyuftir 'ala at-tamr, fa in lam yajid at-tamr falyuftir 'ala al-ma', fa innal ma' tahurun." Di antara kalian apabila berpuasa, hendaklah dia berbuka puasa dengan kurma. Apabila tidak mendapatkan kurma, hendaklah dia berbuka dengan air, karena sesungguhnya air itu menyucikan. Yang ke-13 yaitu berdoa. Berdoa setelah berbuka. Ya, ini jangan lupa. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, Ad-Daruqutni dan Al-Hakim, dan hadis ini dihasankan oleh Syekh Albani dalam Irwaul Ghalil. Baginda Nabi apabila sudah berbuka, makan kurma, bismillah, terus makan kurma ataupun minum, beliau akan membaca doa ini. Dhahaba adh-dhama'u wabtallatil 'uruq wa sabata al-ajru insyaallah. Ini bagi yang tidak hafal, hafalkan ini dulu nih. Supaya kita boleh mendapatkan keutamaan dan kesempurnaan pahala di bulan puasa. Ya, jadi apabila sudah makan kurma masuk ke dalam tekak kita ataupun sudah minum air, kita terus membaca doa Dhahaba adh-dhama'.
ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر insyaallah. Silahkan nanti search dalam internet tentang doa yang dibaca selepas makan. Selepas berbuka. Kemudian yang ke-14, banyak berdoa di bulan Ramadan ni. Ini kesempatan kita ni untuk membacakan doa untuk diri kita, untuk keluarga kita. Doa apa saja? Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk keluarga kita yang sakit agar disembuhkan, atau berdoa kepada Allah agar kita cepat naik haji, ataupun cepat mengerjakan umrah, ataupun cepat membayar hutang dan sebagainya. Jadikan kesempatan Ramadan itu sebagai masa untuk berdoa. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasu da'watin mustajabatun." 3 doa ni dijamin mesti dimakbulkan. 3 doa ni. Yang pertama, da'watus shaim, doanya orang berpuasa. Sama ada siang ke, malam ke, apatah lagi malam. Ini lebih utama, lebih afdal. Setiap kita berpuasa, kita jangan sampai lupa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang kedua, da'watul mazlum, doanya orang yang terniaya. Wa da'watul musafir, dan doanya orang yang bepergian ataupun melakukan musafir. Yang ke-15, supaya kita mendapatkan kesempurnaan pahala di bulan Ramadan, yang ke-15 ini jangan sampai kita lupakan. Apa dia? Iaitu sahur. Ini banyak di antara kita kadang malas sahur. Kadang ngantuklah, tidur apa ke. Tengok ni ya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakatan." Wahai kalian semua yang berpuasa, bersahurlah kalian. Karena pada sahur itu terdapat keberkatan. Keberkatan apa saja? Pahala, boleh menguatkan badan kita dalam menjalankan puasa keseharian. Ya. Jadi pada ini, walaupun kita merasa malas, merasa mengantuk, paksakan diri kita. Ingat bahwa pada sahur itu ada keberkatan. Walaupun dengan hanya memakan kurma ataupun dengan meneguk air, itu sudah dikira sahur. Ya, itu sudah dikira sahur. Dan banyak lagi berkaitan dengan sahur ini, di antaranya yang disunahkan bersahur dengan kurma ataupun mengakhirkan sahur. Kemudiannya lagi, yang ke-16. Yang ke-16 adalah menjaga lisan, ya, menjaga lisan daripada berkata sesuatu yang kotor. Ini kalau kita nak meraih ataupun mendapatkan pahala yang sempurna, jagalah lisan kita daripada berkata sesuatu yang kotor. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah dia berkata baik. Kalau dia tidak mau berkata baik, ataupun dia diam. Kemudian yang ke-17, iaitu pergi ke masjid untuk melaksanakan solat berjamaah. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bersamalah. Saya singkat saja. Yang ke-18, memberikan makanan kepada orang lain ataupun kepada orang yang berbuka. Ini banyak pahalanya nih. Bagi seseorang yang memberikan makanan kepada orang yang berbuka, bagi seseorang yang memberikan berbuka makanan kepada orang lain, maka dia akan mendapatkan pahala sama pahalanya dengan orang yang berpuasa tersebut. Jadikan kesempatan bagi kita nih. Contoh, kalau kita pergi ke suatu tempat, lalu kita tengok ada orang berpuasa, kita tengok orang yang berpuasa di pinggir jalan, dia tidak mempunyai bekal untuk berbuka puasa, ataupun kita berjumpalah dengan orang-orang miskin, kita bagi dia makan. Maksudnya bagi makan untuk berbuka puasa. Belikan dia nasi, belikan dia kurma. Ataupun kita menyumbang iftar ke masjid. Biasanya kan di masjid di surau dia membuat iftar bersama kan, jamuan untuk berbuka. Jadi sumbanglah. Ataupun kalau boleh tanggung. Untuk kurma ni saya akan membeli kurma. Untuk beras ni saya akan yang membeli dan sebagainya.
setiap makanan yang Anda berikan dan dimakan oleh orang yang berpuasa, maka maka Anda akan mendapatkan pahala sama pahalanya dengan orang yang berpuasa tersebut. Ya, makanya jangan sampai sia-siakan nih. Berlomba-lomba nih. Ya, berlomba-lomba. Nah, tengok nih. Kata baginda Nabi SAW, "Man fattara sha'iman, kana lahu mislu ajri, ghaira annahu la yanqusu min ajri shaimi syai'an." Sesiapa yang memberikan memberikan makanan berbuka kepada orang yang berpuasa, maka dia akan mendapatkan pahala yang sama dengan pahalanya orang tersebut. Tidak akan dikurangi sedikit pun pahalanya. Masya Allah. Tabarakallah. Di antaranya lagi yang menjadikan kesempurnaan pahala di bulan Ramadan adalah banyak bersedekah, banyak berinfak. Ini sebagaimana pada hadis yang disebutkan tadi. Di antaranya lagi, banyak nih. Masih banyak lagi. Kemudian apa nih? Lebih kurangnya macam itulah. Ya. Lebih kurangnya macam tu. Jadi kita apabila mau meraih kesempurnaan pahala di bulan Ramadan, kita mesti mengetahui perkara-perkara ataupun amalan-amalan yang menjadikan kesempurnaan di bulan Ramadan. Jadi kita mesti ketahui tentang keutamaan bulan Ramadan, mesti kita ketahui amalan-amalan yang dianjurkan di bulan Ramadan. Jadi mari kita semua gunakan peluang bulan Ramadan ini dengan semaksimum mungkin. Seakan-akan kita itu akan meninggal setelah bulan Ramadan ini. Contoh kalau kita meninggal ataupun wafat setelah bulan Ramadan ini, apa yang akan kita lakukan dengan bulan Ramadan ini? Tentu kita akan maksimumkan, kita akan pergi ke masjid, kita baca Al-Quran, kita akan mengerjakan semua sunnah-sunnah yang dianjurkan dalam puasa bulan Ramadan dan sebagainya. Nah, mungkin ini saja yang Anda boleh sampaikan pada kuliah khas kali ini. Okey, doa selepas berbuka, Ustaz boleh kirim tulisannya. Macam mana saya nak kirim ya? Jadi macam ni, coba tengok nanti ya. Tengok dalam internet, dalam Google, doa yang dibaca selepas berbuka. Selepas tu tulis Al-Manhaj. Al-Manhaj ataupun konsultasi syariah. Tu banyak. Banyak di internet ni, banyak. Ataupun tengok dalam YouTube. Tengok dalam YouTube. Dalam YouTube tu doa yang dibaca selepas berbuka. Nanti itu akan ada. Jadi saya bacakan dulu doanya. Zahabadh-dhama'u, ya, zahabadh-dhama'u wabtallatil 'uruquh wa sabatal ajru insyaallah. Saya ulang lagi. Zahabadh-dhama'u wabtallatil 'uruquh wa sabatal ajru insyaallah. Yang bermaksud zahabadh-dhama'u, dahaga telah hilang, wabtallatil uruquh, dan kerongkong tekak sudah basah, wa sabatal ajru insyaallah, dan akan ditetapkan, akan diberikan pahalanya insyaallah. Saya baca lagi, sekali lagi. Zahabadh-dhama'u wabtallatil uruquh wa sabatal ajru insyaallah. Naam. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. Semoga kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bulan Ramadan yang sebentar lagi kita akan menjumpainya ataupun akan menghadapinya. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.